présentation yaho wanadamu watukufu wadja pvanu. Musambahuwa. Ngambuwa ze dhwamana enamna zazipara leo. Wadjau ngamwono honorable Monsieur le député Mamina wahe Ndau ya Mbwani, wadjau resale pvanu. Wadjau ngamwono honorable monsieur le député Abou, wahe Ndau Sud, hesa la Sud la nafikiri, wezele hali iyo. Président, ushuli hole ne congrès yahe le siwa la Ngazidja, ujale la siwa la Ngazidja. Samba lukaya, wadjau, ngamwonao ye directeur, dhwamana wahe le daho la OVICOR. Monsieur Mirot, hadjitoleya ye juhudi yahahe, hadjitoleya hayina shoto wa piya ili shiste shirecevoir ye hafla inu siku ya leo. Tsimana lukaya wadjau, kadjali tsungula nayi. Al-Allama, Colonel Azali Othman. Harirengeya Mze Abudu Mohamed Shafiu, ministre. Hautukuze hama hame. Wadjau, ngari nde programme ni barnamaji. Haukaya, ze dakika ndizo tsoshi. Enge ngamdjo honesa ye barnamaji na mekano ya kati nde kuendelea. Kwezi, Monsieur le secrétaire national wahe parti CRC, Monsieur Belou, watukufu mawaziri, madirecteurs généraux, masecrétaire général, kwezi mtukufu DPG, bwana Mwanchiwe Sali, watukufu madéputés, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nohonesa yezari para pvanu usiku wa leo unu zawandaliwa ne mabolozo Monsieur Belou, ikao nde secrétaire national wa parti CRC. Wo mkontsi wandaliwa takriban ngasina mezi mili hwenda miraru, ha uzungusa oharumwa masiwa yahatru, ili rihashirishe ye amani yahe yontsi yahabiliwa ne mhuu wahe daula. Rihashirishe ye sensibilisation yahe vaccination. Ngarendeleyao na nukta ya raru yahabiliwa ne mhuu wahe daula, nde dialogue national yatsoendelee oharumwa ye masiwa yahatru. Izo nde ze nukta ndraru ikao rizipara pvanu usiku wa leo unu, ridje rizihandisi ye amani nde lo mwando. Wakati kana djahenda ka amani ye mhuu wahe daula hazamba. Ndo sensibiliser owanadamu wafanye ye vaccin. Eya raru nde dialogue national ya kimadziani, yendeleao, hapvandza fumiyanu itsopvira. Enge kwezi watukufu, izo nde ze nukta ndraru zaripara pvanu usiku wa leo unu, wahe directeur général wahe le daho la Comarcable, pvadzima ne mouvance présidentielle wa soutenir yeze he mhuu wahe daula, Colonel Azali Othman, washaurihana neze ngozi lepvi. Enge kwezi watukufu, karina uletsa, haukaya, ze dakika ndizo tsashi, nasi ngasina barnamaji pvanu, yandzo haini dhwamana ya rongwe mali pvanu, haukaya ngasi harumwa ledjera la hamahame mbaku watukufu kwezi. Ye makati yanu, ngaridjo nikiwe fatiha, ne yatukuzwa ni Mwenyezi Mungu mwali, tuko ni mgari ke fatiha kwezi watukufu. Amin. Baada kwezi, basi maislamu, ritowe fatiha ipa harumwa le lazima. Ye makati nganu ayo, ngaridjo dunga aya za Qur'an, pvadzima ne mwana hanyu, Insha Allah Taala, udjule hanu, udjadjule hena pvanu, eti Amini Ahmed Abdallah, yalawa ho mdjini Saadani, harumwa Hamahame. Tafadhali. Shaya, ngamdjo souligner, amwandzizi aza Qur'an zahahu, mukoma udjule dakika 4 basi. Konono. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بينكم، فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Shukran. Hakika ye kari uyasoma pvanu hatsongwa ze aya za usoma harumwa tengwa madadini. Akaya kudjasoma nga. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Hamba Mnyezi Mngu kaya namtsanganyihe mkena udzima, ba, ndo pvadjo usaya luvu. Tsina ushinda nipara, djamwa basi atsamana wazaleka chashi. Yeka katunda no badara luge kwa uhatru, ngaridjo vyunga. Ye mkizibe. Dhwamana jimla, wahele la kula hama hameba kuyu, Monsieur Ashtad, ndedjo djafunguliye ze parole, ema katina kwa mkosi. Pale atafadhali. Sabiba Djabahari. Ndjo djado, sini ngena dodo. Kwezi, wana mazishi jimla wahe parti CRC, madhwamana mbali na mbali, ikao ndo mwahudhuria harumwa le tengo linu, mwaka udjiliya harumwa ye bavu ya Mahame Mbwankuu ikao itsadelwa ne mwananyasi Mze Abdu Mohamed Shafia. Enda pole na Ndungwa, wahe Communicado, mwananyasi Ali Karaki, madéputé, Mondoha, mapréfet, Yusuf Swalihi na Said Ali, na wananya ikao ndo wazingiza pvanu, wandzishi wa zamani wa eze wizara mbali na mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye raisi wahe daula hahabili, hahabili ndri, hahabili wo mhashirisho waho wakazi wadjihifadhwi na mbwade. Mbwade ikao bungu laenea harumwa ye dunia kamili. Haizo ngaridjitayarishao. Haizo ridjitayarisha, Monsieur Secrétaire Général wahe parti, no madhwamana jimla, ha ushahidi waheze média, ukaya wafu Hamahame, si handza zanda haku. Na mwengoni mweze ndrongoo ikao ngedjo kauritsongeza kekarele pvadzima, si udjiri ye zungo zahatru. ngarandzao nono, haizo ngari aibishao wananyasi kaora hapva djahundre bahati wafanye matsantso yanu, wayatsantse. Ritsotso bulwa zanda zahatru. Na wo wendji wahatru, sha pvanu ritsantsa. Bahati kantondoni yo, ifanywa Moroni. Epvenge heshe sabu shatolwa ne ministère de la Santé, yo kali pvapvo lilungilo washashi haku. Epvenge kandza na mekaya, baadhwi ya hatru wendji, wa recensé wa mwadjine. Haizo, bwana mwandzishi la heka. Baada rais wahe daula hahabiliwa unono waho masiwa kamili, hahabiliwa unono wahe dunia kamili, sisi mwaku hama hama. Kaitsi na budi hokaya karidungu. Mana pvanu karitsutsaha rais wahe hoka hamba, sha hamba Mwenyezi Mungu nambariki, hoka yene rumbi nasi, sha wadjao ngaririyao, ezungo zahatru si aratarishihe, haizo ngarunikao makini, uka eka ngapvo yabakira yatsutsantsa, esa hende ha ngondziani ngondo yatsantse. Sha ngapvo nukutwa ya pvili, ngapvo nukutwa ya pvili, tengo djitukufu ikao ndo mahudhuria pvanu. Nde amani yahe daula. Ye mndru udjo kahamba katsutsaha amani, wengena sahi uwahele. Mana amani inu tsi ya wandru, inu ya haho. Inu ya hena mdzima ndasi, nge ladhimu eroho yahe ike harumwa amani. Emndru utsutsaha amani, we roho yahe, yo tsi ya amani. Epvenge lelo mtsishangaye, eka mwisha mndru amba kaya, pvanu ngutso fidjo mahala ni hundrwa djine. Pvale roho yahe rangu, yo tsi ya amani, yo nde mana tsesha wandru wandrwa djine shari. Epvenge amani yahe masiwa, holiho ngasi harumwa ebavu ya Mbwankuu Hamahame. Ngarimnikao nikaya hunu hanyu, hunu hatru, ngwao tayari yahe amani yahe daula, yashemeleziziwa ne mhuu wahe daula, Azali Assoumani Bwana. Ena bwane. Epvenge, o nukta iyo, holiho rambilwa rende ha ufupvi, tsikahandza nipvire he namna iyo, nambe ukaya, o conclure harumwa point iyo, amani ngaritsahao. Amani ne kaina bei. Amani hena mdzima ndasi ngwandzo amani, haizo ngarimbushiriliao ni heri, bwana secrétaire général wahe parti ya CRC, ukaya, hunu heni wakati udjadja hunu, dara ya amani ndedjo ka hunu, ndelo hunu, nde yaka djana, ndelo lelo, lelo nditse na isisimizi. Ngapvo point ya raru, kaulu ya dhukurulwa pvanu, yahe umtronzi wa twaifa, mahadisi ya twaifa. Ngamdjo kara tsena be na hadisi mtiti. Pvaka mndru yaka Mbeni pvanu. Hadunga ndene mwana yahe ubala mna mpunda mtiti. Amba narira tembe. Wasi hata Itsandzeni ya. Pvala kapvatsi ya pashiye mpunda ye. Halafu Itsandzeni wamba kabali. Ze ndrongo zinu ngizo tabu. Wandru wala watsokana shongo, tsashila sho pashiya. Halafu kwadja shipashiya wala peu. Bo, wala mwana heshi. Wende hata Ngole. Kabla rawedja suli Ngole, mbaba hapashiya. E mwana ngwendo he mindru. Wenda wa Ngole wamba ka, kodo ola nani yambi. Mbaba ola, tsora tse mwana ola. Ha ngwendo he mindru, yeye nde hapashiya. Bo washila Ngole ngwendao. Ola mbaba hasi pvontsi hapvahize mwana. Ngwendao hata Hadjamu, Wadjamu wenda mbaba ola na shonga. Hatsorenge mwana mtsindzo muri yapashe mpunda, yeye yabaki bahi. Bo, waswili ndziani pvala mndru waredje. Halafu, hamba, uwele wanu wele bo mwana. Bali, tsudjuwa ridjofanyaje. Tsudjuwa ridjofanyaje, mana karidja pashiya, lapviziwa. Ripasha so wayili, rambilwa karidjo vundze mpunda. Upasha waweshe, ni yambi. Upasha, tsipvahizwa mimi. Ya. Apvo. Apvo katsudjuwa ridjofanyaje. Iyo ndo pvahanu nakahandza niwaswili harumwa mkontsi wa twaifa. Ye mahadisi ya twaifa. Ngarandzo amani. Leo eka kamtsutsaha emilion ya wanadamu ikawe Komori, raka ridjaswili emilion, ngasi tayari ngaridjo dja harumwa mkontsi wa twaifa. Eka kapvatsi utsaha mndru wa dhahabu, mana pvanu si karidja zalwa na dhahabu. Wa Komori, wandzo Komori, ngwadjo dja harumwa mkontsi wa twaifa. Leo, owaharao mkontsi wa twaifa, apvo kwatsina zindrwadjine zo hamba, mana ho hara ndrongo ngandzo weleze ndrongo, neze ndrongo wadjo uzeleza holiho kwatsu tsaha mkontsi, kwatsina izo zo zeleza, ebe nge holiho ndizo, waone afdhali yokaya, baadhwi ya hao ngwambao ka mkontsi wa twaifa kautsi. Na riparwa mimi ngami candidat niparwa harumwa mkontsi wa twaifa. Na ngamfikiri, na wananyasi wendji, walo opposition, na walo harumwa yezi. Ngwandzao mkontsi wa twaifa, mana watsuonana kwa wamba na watsuamba korende, alors masiwa hatru ngandzo ya pvwengawe losoni, kapvana udjo kuwa ngayo. Kabla raredja kantsi ra hadisi, kazimia udjo ufanya ndrongo raredja mba, alors ho hamba, ndo harumwa ibangwe la hwambiliya ze habari zinu, ebe nge, kwezi hotsaha, nikamfuri harumwa le swala linu, omkontsi wa twaifa hama hamena mbwankuu, ngarushirikiyao halisi, ngaruonowe homo hudja, ngarandzao mkontsi wa twaifa uparihaniye, mana iyo nde ndziya. Sha ngapvo zadjiri, pvanu harumwa wakati waheze assises nationales, rika sino wandru leo wambao kaya, zila tsi assises, wao leo, wo ndo wambao kaya, ze assises, zila tsi ndjema, na pvo rika sina. Awo tsi ndo riwalindao, ukaya wadje warinike leçon, yokaya mkontsi wa twaifa, mahadisi ya twaifa, ngasifanyishi. Ongwa una zindrwadjine. Ba djana wakaya, riwadja wamba kayo tsi ndjema. Leo randzo rifanye, Mnyezi Mungu nabariki Azali Assoumani, président wahe daula. Mana kweli yene rumbi. Kweli yene rumbi harumwa entsi inu. Na ndapvo yalo harumwa yezi, yadingo para, na mdje mkentsi ni hadisi. Kamdja, mwenda mwamba zembi neze ndjema mwandzao. Bo wakati iyo, na mwende mwamano bangweni. Sha eka leo mndru hadja ngwandzo yake mbali, yake ho mbwani, rilweze mbasisi walozi. Rihe pvo djuhuri, ndo amba ka, ngazendo nayi, eba nuzamba ndo bika ngazendo nayi. Le bangwe lo hamba ukaya, ngazendo nayi, au ngazendao ndo, le bangwe latayarishiwa, e mahadisi ya twaifa, yafanyishihe, haizo ngariparao. Hena mndru wandzo ntsi inu, nende yambe, e namna inu, tsi nde namna inu, sha, e ndziya nda inu. Bayi ho ndo djoho wahatru, na sisi hotimizi, mbwankuu na mahame, ngarono ewo usiku wewo muhudja, ngasi tayari, na Mnyezi Mungu nanike raisi wahe daula, bahati na umuri ule na unono, Mnyezi Mungu yadjaaliye masiwa hatru yendelee usoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu, baada ya ukizimbeli wahatru yendelea ne intervention hahe, wanadamu waelewa, pvala le kalima wala mba pvala lahe mna mpundra, wanadamu elewesa yamba wandru wasomenga dunia. Ye makati ndanu wayo, ngawadjao ngadjo karibisa ye dhwamana wahe Hamahame Mbwankuyu, Monsieur le député Ali Mohamed Mondouha, yedjo kahudja yatala zuzu mbapvi oharumwa ye hafla yi. Watukufu, ni ukamina nyinadi, ngamdjo renga dakika 4 zahe député wahatru kwezi watukufu. فليتفضل. Silencieux. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi mwandzishi jimla wahe parti CRC, mawaziri wa zamani na walio wa pvasa yinu, madirecteurs généraux, Madhwamana nyontsi pia mlo pvanu, heze daraja zahanyu, waume na washe, wanazidjana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, bwana secrétaire général, rikandza rihwesheleze ze ukaya zila ndrabo inu tsi bavu mahsusi. Inu bavu hama nde ze bavu pia. Ngapvo wandru waremwa yezi hama nde mahala hontsi pia. Ngapvo wandru wendji hakuu zaidi wandzao yezi. Ilo leo, waishangiriao. Ngamwonao ye alama. Inge ikaya rikana bangwe tadji hakuu, wadjoka kadodjana zaidi walo pvanu leo. Epvo ngapvo ngarihunikao uaminifu wa ukaya ifalki yahe raisi, ipveshelewa no wa mahame na bangu. Apvo ina mdjo uribeliya udja pvanu, eni ridjo ubaliya udja pvanu, ngazidjo hwankuliya ha wema. Ngaridjuwa ukaya ye amani no unono wo ndo mshindzi wa maendeleo usoni. Edjo hada wandru hamba katsotsaha amani, hada djamba ni kwa yezi, iba wotsi mba mwanabo. Edjo ambia wandru wafanye taratibu yoka wawade, na pvo ngwandzo yezi, iba wo mndru ambo sibuzi. Pvo nge ze kweli zinu ikao ndo rizienshiyo, na ndo utsahao wakazi wa enshiyo, na ndo pvo rikubaliya ukaya, ye retard ya maha 46 karina ushindo ifanya mwaha mdzima, sha ngaridjo ndo ifanya hambapvi, hama nde ze mwonao, ze ndziya ye namna zifanyishihao, nde mendje hali yoneshihao, wakati ikao rikana maha ya uwaza karidjaka na mwenje, rikana maha ya uwaza karidjaka na ndziya, hambapvi, hambapvi ze ndrongoo izo ngazo ndo fanyishiha. Apvo, hundra amani ya ntsi, ngefanyihwao hambapvi na nde mahalisi ikao yatulwa ndziani ne raisi wahe daula ne gouvernement hahe ne mawakala na wontsi pia. Na ndo unono wa masiwa, ikao ngamwonao ye maarufu pvanu leo, ukaya ha muda mshashi yapvo, karina ndo mpasha hendo Ngudja, rende razi. Nge, apvo kapvatsi zindji za hwamba, itsi ukaya riweshelea le shairi laheziwa ne raisi wahe daula, lahe amani, ngasi harimwa dialogue iyo, ngasi harimwa huishangiriya haina namna yontsi pia, ini wakati mndru kahandza mdje Mbeni na mdje, na mtsana na wewe. Ba Mbeni ngiyo hama nde midji hama hende he Ngazidja ne masiwa yontsi. E hama hama ne Mbwankuu ngiyo hama nde masiwa, nde ze bavu zahe masiwa yontsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba kwezi, monsieur le député. Ye makati ndanu ayo watukufu, ye secrétaire général we gouvernement, mze wahangu wa Marangombe, sawa sura takali. Baada rendelea ne hutuba wahe député wahe Hamahame Makuu, ye makati yanu ngadjo karibisa honorable monsieur le député, président, ushuhulihani hone congrès yahe parti CRC, oharumwa le siwa la Ngazidja. Chef wangu monsieur Abou, tafadhali basi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi secrétaire national wahe parti CRC, kwezi Said Ali Said Shehe, kwezi ma ministre mlo pvanu, ministre de l'économie, Mze Abdou, madhwamana mlo pvanu hanyu wontsi, ma député, wandru washe na wandru waume, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, ule bahati inu, tsikandza nishukuru Mungu. Oliho ngasi hamwa mwonano wa kiparti, mana nde parti yahanyu, nde parti yahatru, nde parti CRC, na Mwenyezi Mungu hadjaaliya eze ndrongoo, etwamaya ngiyo ndro ndro. Mana hinu wakati kapvakana mndru ngamba ukaya e parti yahatru, yaenda ukana nvuu hena usiku. Ndege bahati, ikao le bavu la Hamahame Mbwankuu, hamwa eze hazi zafanyiwa, hamwa ye wananyasi ikao ngwaone dhwamana he technique yahe parti CRC yahusu wo mtsanganyo no mwendeleo usoni waheze azma zarengwa nyumeni zahusu wandru wandjao me parti inu, yonesa ndro ndro, uka e parti yahatru wandru wendji wadja zandziha hamwe mabavu yanu. Hamwe le bavu la Hamahame Mbwankuu, ikao ndo wandza rangaliye ritunde namna wananyasi warambia yapvo, wandru wendji, 60% ya wandru wao, wandru waume, mashababi, na wandru washe. Yapvo iyo nika twamaa me parti yahatru. Niwapvishile marahaba wo mashababi yanu, wandru washe wanu. Ikao wadja hame parti inu. Ikao nde parti kuu ilo hame ntsi yahatru apvaha. Niwapveshele mdjo mwema hame parti yahatru. Niwambe ka e parti yahatru ngiyo na malezi, ngiyo na twamaya, ngiyo na mdungano, ngiyo na umbaliano ha kweli, ha faida yahe ntsi yahatru. E nukta handani yahe parti yahatru ndo ukaya, ndo mdjitoleo, ndo mfanyilo hazi, hasibabu ndo ukandro wahe Wakomori wontsi pia hena pvanu waliyo. Yapvo, ndema nidjiferesheyao hezi hazi izo zifanyiwao, uhusu le bavu linu. E nukta ya pvili, e mwanama hanu ndrongoo ya pvanu, monsieur le député, halabana mbapvi zahusu ze hazi zahatru. Awa mndrongoo nukta yahusu eze hazi ya député afanyao. Zo ndizo zindji. Sha, holiho le bahati inu, ngamtsopvungua nukta ntsanu uhusu msomo. Hamwe msomo, kakudjoka entsi yahatru kayina enda usoni, wafika ngasina msomo mwema. Ze nukta ntsanu, ke ngizo nukta djana usaidia msomo unu. Ika ngaomba Mungu, hame rentrée idjao pvanu, eze anzima izo zitulwa ndziani, ili Wakomori warambuwe ukaya gouvernement ne madéputé watsanganya pvwadzima, ili wasaidie msomo unu. Ze nukta ntsanu zo zifungwa pvanu, ndo ukaya, ngaomba Mungu. Hame rentrée idjao eka Mungu apvendze, kapvatsi fundi udjo kana ruhusa yasomese privé na public. Hasibabu hindri? Hasibabu kao, rambwa ukaya, wandru wendji, mafundi wendji, waledjeza misomo yahatru, ngahundrao résultat mbi, haizo wafanyao, emana zilega zindji wazifanyao, ngwabakiao meze l'école privée, na pvanu ngwalipvwao me public. Tsena, rohazi, fundi wahe l'école publique. Ikao hanikwa lega yakentsi dahoni, yadjipange. Yadjipange, enamna tuka udja somese, nguhundriho zilega izo, ngodo tsena meze l'école privée. Yapvo, wana Komori, wadhulumihao, yende mana, mongoni mweze ndrongoo iwona résultat mbi, hame misomo yahatru. E sharia sho kishitsa ndziani yapvo, ikao kapvatsi, hama nde namna zo hamba, na zamba pvanu, eka ngosomeso privé, baki hame privé, eka ngosomeso public, baki hame public, ye na wana, mafundi wao, ngwao, ngwadja ila pvaha, wandru ngwalipvwao hena mwezi, apvo lazimu wandje jitihadi, ili wanazioni wa Komori wanemeshe. Nukta ya pvili ndjo ivumbua pvanu. Eze bourse kazidja, au ze bourse djo fanyiwa ne sirikali ya Komori. Lazimu wafanywa commission, ika ngaomba Mungu, unu, rentrée ya mwahani, eze ndrongoo izo zibadilihe, zidunge sharia ya shivuli. Eze bourse ngazidjo henda ha mérite. Ndawe wafanya jitihadi, wahundre bac yaho, wahundra mention. Hau ndawe wahundre bac yaho, utsona dhwamana, ikao ushinda usaidie, ili ushinde uhundre msomo wa hadju, apvo lazimu e sirikali, e commission iyo ishinde isaidie, wandru wao wahundre ze bourse, enamna za lazimu. Eka Mungu apvendze. Nukta ya pvanu, entsi yahatru ngina besoin ya wandru ambao ma scientifique. Ikao ngasina besoin ya ze série C na D. Apvo eka Mungu apvendze kantsi mwahani, e série, kantsi seconde, première, wenda terminale, ngakudjo wa, e sirikali lazimu encourager, ende sharia ya shivoti, ukaya wandru wandjia mweze série scientifique, haku, haku, wawasaidia kantsi seconde, ili kane twamaa ka entsi yahatru ngina besoin ya ma ingénieur na ma docteur, hana ma littéraire. Donc, izo fikira ikao, rizitsa ndziani si ma député, rizivoti, mwadjailie, e gouvernement, ila hamu ya usaidia entsi inu, wazitse ndziani ze fikira izo, ili risaidie entsi inu ibasauhe. Yapvo, ntsukana nure bahati inu, nivumbue upande ze hazi, hama nde namna député yanisheleziza, kamba mbapvi eze hazi zifanyao, eze hazi zifanyao, ndo usaidia raisi wa daula, ndo usaidia e sirikali yahatru, rishinde entsi yahatru ibasauhe, pvanu na 2030, entsi yahatru ioneshihe, ione ze ndzia, ila hama nde ze ntsi za saya zo pvondze eka Mungu apvendze. E nukta ya mwiso nakandza nizambe ikao, wakati nakaudja pvanu, Tsidwa ndzangalia me réseaux sociaux, tsihundru ka udhwamana wa opposition, ka uhundra ka si mdji mdzima, wondo nweleza ukaya ma prisonniers politiques lazima wafungulwe, ndja utame dialogue national. Kozi watukufu, eze ndrongoo zamba, no zamba, no zamba, uka ma prisonniers politiques, ikao yo ngayihusu tsena zihazi zahe madéputé wafanyao. Ngasi lo ya pvapvaha, ngwakaya pvo. E prison politique we mndru hindri. Hamba ze convention ngaondwa, ngazivoti pia, ngapvo ya menya hadja me droits de l'homme, ikao, hamwa, wana madéputé ngwa pvanu, wazieshelea ondro ndrondro, yahe droit, yahe Ligue Arabe, yakauvotiwa, ili namna lazima ndo wabadiliane, wanantsi wontsi pia, hena pvanu walio, ni makungumanyo ya daula, makungumanyo yahe ze ntsi zatsanganyiha pvwadzima, hama Ligue Arabe. Eli ya mwiso ngaivoti. Kapvatsi pvahanu yeonesao uka eza hundra. Eka ngofanya référence bo dhwamana wa opposition. Uka kamna hudja hasibabu kaya ambazo prison politique yafungulwa. Kapvatsi prison politique, wandru mwavumbwao. Eka ngofanya référence eka isimu zamani. E prison politique amba hindri. Yamba ukaya, wende mndru ikao akandza fanya manifestation, hapariso ame manifestation hali wafungwa. Wende mndru ikao akandza de fanye dini yahe, eka indrwadji, eka de namna utsondelea ne dini hunu, harengwa hafungwa. Wende mndru ikao journaliste, mathalani, akandza ya annonce ndrongoo, hau ya dénonce, hau ya informe population, harengwa hafungwa. Wandru wao kwatsi hamwe ze daraja izo. Na mkera dikambia neza kweli, wandru, ye mndru ikao ngofanya référence ya me réseaux sociaux ili udanganya wa Komori. We mndru ikao hazingawa sibabu kaya hada wa Komori, ukaya ngwahuzao uganya wa Komori, ili wasaidie entsi yahatru yende usoni. Ha bahati mbi, warenge efedha indji iyo wanyisa, hata zende nayi hakuu, hata wanika madhwamana upvondze, wadjeni, ukana bwenge mapesa yahweze passeport ya wa Komori. Apvo zo ndrongoo zapvira nayi. Apvo prison politique, katsi pvanu pvo ntsi dju hatru, wandru ka wadanganye ntsi yahatru. Apvo naombe Mungu, Mwenyezi Mungu adjaanlie ze ndrongoo zende haraka me mahakama hawe, ka Mungu arantsi. Apvo sandjibwe mwana mawuo, uka utsi hada wa Komori, wa Komori wadungao, ya enquête parlementaire yafanywa en 2017, yonesa ndrondrondro. Zo ndrongoo mbi wafanye ntsi inu. Yonesa ndrondrondro, namna wakanyisa fedha inu, na ika yo fedha lazimu idje rumishiha mwa Komori. Yapvo, sina ukamle, kozi, apvo tsikandza nibushiriye wandru ikao wadja me parti yahatru, ngaomba Mungu eke dialogue national ihisa, ye parti yahatru ifanye congrès, ya uhantsi emishindzi yahe parti yahatru, ili rishile parti yahatru, hama de namna iliyo, yo parti nkuu ya ntsi yahatru, izidi uka nkuu, izidi ufanya ndjema he ntsi yahatru, izidi ufanya ndjema, pvanu 2030, wa Komori warambuwe, ka raisi Azali, e parti yahe CRC, na wandru ikao wamzingiza, wadjitolea ha faida yahe ntsi yahatru, inshallah, marahaba mendji. Non, non, nikende frère. Merci, le grand. Kwezi. Idécharge. Idécharge hapvane pilier. Kwezi watukufu, karina shinda ndo tala zisu pvanu hukaya ramba ze minuti ngizo ntsashi. Ye makatanu wayo ngamdjo karibisa mtukufu, Monsieur le ministre de l'économie, Mze Abdou Mohamed Chanfiou. Ndedjo hudja yarenge intervention makatanu wayo. Yo mana rimwambia unu kaya ye amano harumwa Hamahame ihala dara. Enge apvo watukufu kwezi ngaridungao, Monsieur le ministre de l'économie, Mze Abdou Mohamed Chanfiou. Tsomnika yapvo ye micro ya zihara. Non, non. Shalom, tsemna pili. Na batsa homna pili ho, hala kifunze hapa. Tsemna pili hiyo. Tsemna pili hao. Tsemna pili. Lazima wa hapo. Mtukufu secrétaire général du gouvernement, wanama mawaziri, wanama sadati, CTPG, wazazi wa baraka, wanama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngamdjo trendeni shukuriye wandru ikao wapanga omonano unu, Wanikeshwa baha ya ukaya pvanu ndasi nao usiku wa leo unu. Rambe nukutwa ndraru, ikao ngizo muhimu. Rambe nukutwa ndraru, ikao ngizo harumwa eroho yahe mhuu wahe daula. Rambe nukutwa ndraru, ikao ngizo harumwa emiyo yahatru ha ukaya, yonesa ukaya nde dialogue. Ndo ukantsi pvanu pvadzima, rambe emihima yahe ntsi yahatru, rambe ezikiriyo harumwa entsi yahatru, rambe zo ikao kazitsukiri rilekeze harumwa entsi yahatru. Enukutwa ya pvili, ndeze habari zahusu owade ikao ngoremao edunia. Ikao ngarudjuao ze jitihadi ikao ye mhuu wahe daula, Mngu ngudjo mnika umuri mwindji yazifanya, ili ye maraya wa Komoro wahifadhwi. Enukutwa ya raru, nde paix sociale. Ndo ukaya rikaye harumwa amani. Kapvatsi mndru ikao hadjoka pvahanu, kapvatsi mndru ikao hadjoka uhao, yambe ngwandzo yake harumwa baya, au yake harumwa mashaka. Pvo ngawezo ndrongoo muhimu, hakuu, hakuu, ya ladhimu ike ngaziritsanganyao. Pvo nge wanama watrende pvanu, no wadjoka udja warongowe, waono faswaha, waonesa ze hazi ikao zifanyishiha zahe dialogue, monsieur le député, haonesa ze jitihadi ikao ngazifanyishihao harumwa e parlement, enamna ikao ngasaidiao e sirikali. Ili opvahanu ikao mhuu wahe daula hafariki na ndo ukaya entsi yahatru. Pvola pvanu hundra 2030, ike harumwa kheri, ike harumwa émergence. Yo nde nukutwa ikao ngamdjo sana haraka haraka nionese. Ukaya ngamfikiri hantsungua wakati ikao e conférence ikao ufanyishiha Paris, itrendeze hazi izo. Na ngarudjuao eza dunga yapvo baada e conférence yafanyishiha, na ndo wade ikao ureme edunia, ikao waswili harumwa entsi yahatru, ngarudjuao eza fanyishiha, yapvo ngamdjo trende shukuriya uke mwanama nge pvanu, ngamdjuao eza fanyishiha yapvo, zila facilité ikao zinikiwa ema commerçants, ili owakomori warohe harumwa taabu, wakati ikao owade ureme. Conférence iyo ifanyishiha kwezi, mwiwono nyontsi, ya ukaya zentsi wandzani watru, ze institutions financières internationales, wandru wahe secteur privé, kapvatsi ikao kwadjadja. Ngamziredjeyi, ya ukaya ngapvo wandru wadingo ushekeza wamba émergence. Izo kweli, ngarandzo rende harumwa émergence. Na si ngari aminio ya ukaya opvahanu mhuu wahe daula yafariki, ne fikira zahahe, ngaridjo waswili ka Mwenyezi Mungu apvendze. Oke dunia yontsi pia watsanganyiha Paris. Ndo wakahamba ngandro ratsahe, rihundru mendji raha na yukao ramba ngandro ratsahe. Oka rihundru miliari 4 za euro, za hamba ngazidjo usaidia entsi. Sajiri yapvo mwono ukaya edunia iremwa ne crise sanitaire. Sha kazidjaziya. Hauka leo yinu, ngasi harumwa milioni 700 za euro zisa zaangajewa zifanyihao hazi harumwa entsi yinu. Apvo ngasi ho ndziani. Ezadjiri, ngamzidjuwao ekonomi ya dunia ilala. Ngamzidjuwao enamna ikao pvatsu riremwa. Sha rikoza ha ushashi raha na ntsi zindrwadji. Rikoza ha ushashi raha na ntsi zindrwadji. Na rutsolisa harumwa unono. Ze jitihadi zafanyishiha. Si nde ntsi wayotshe harumwa ye Afrika, ikao ngasina dozi zidjo utosha zitsantse population yahatru. Wasike. Apvo nge lazima rifanye jitihadi, djizaonesiha pvanu. Ya uka pvatsike mdru tsudjo tsantsa, ha ukaya, relewa kwe matsantso, ngahifadhwiyo ye population. Ngapvo, izo mbio zahendwa. Izo mbio zahendwa, zahendwa ni mhuu wahe daula, na ne mawaziri ka waliso fanya hazi ndawo naye, wafanya hazi ndawo naye. Ze vaccin rilo nazo ngazidjo ritosha, ritsantse shontsi pia, rili risaidie wandru wasaya. Yo nde ya handani. Mikado ya pvili. Mwone misaada ikao rirerewa, mwone ze jitihadi ikao zifanyiwa ne sirikali, kuna pesa ikao yatolwa, ya hulu ze test ikao ngazifanyishihao bure. Wanadamu watestewao bure, ha wakati ikao, mahala ni hundrwa djina, wanu ngwalipvisiwao. Apvo yo jitihadi ya saya, yafanyishiha harumwa ze habari za unono. Eza raru, ngamdjuwao ye namna nda izo ekonomi yahatru yasiha, yakoza, sha ze jitihadi ngazifanyiwao. Juzi pvanu mwishiya, ukapvatolwa miliyari 5.5, zinikiwe makomersa, ha ndrongoo hindri. Pvatsi makemba hindru harumwa daula yahatru. Uka ngarudjo uka ngapvo ntsi, ikao ze ndzaya ngizo, ngwatabiya uka ishahula kashitsi. Ya pvili, ndo uka ze bei ngaziheyao pvondze, sha ziheye hambapvi, namna ikao ngaridjo ushinda zikingiye. Nge, upande uwo, apvo narambe ukaya, emwaha ula ngufanyao jitihadi. Ne faliki yaifanya, lele ukaya, entsi yahatru, irohe harumwa taabu, rende harumwa émergence, wandru ikao wamzingiza, ngo harumwa ze jitihadi izo. Na ngaridjo ufanya. Yo nese apva ze habari za eze ndziya, ngaridjo ufanya ze ndziya. Yo nese apva ze habari za unono, ngaridjo usaidia unono. Yamba ze habari za he démocratie. Izo ngizo buhari, harumwa ibarnamaji yahe Comores Émergent. Nge, initiative inu ya ukaya tsanganya wananya, wandru waketsi pvanu pvadzima, wambe zakiri, ne zatsukiri, ngarelewa ukaya, izo wandru washashi, ndo wazifanyao, wo washashi, ndo wazifanyao, ndo na ezi, itso ndo amba mwandzo wa miche, sha lelo hamba ukaya, namdje riketsi pvanu pvadzima, rangalie zakiri, rikubali uka ngapvo zakiri, rangalie zatsukiri, rikubali uka kweli zika zidjakiri nge ladhimu rizibadili, au nge ladhimu rilekeze. Nge, yo nde faliki. Sha ngamdjo djibu mana mashtadi, haonesa ze habari zahe mbaba ne mwana ne mpundru. Ngamdjo onesa ze habari zahe bahari ne mvua. Ngamdjo uka harumwa entsi yahatru yinu kapvadjadjo ukiri pvapvire mwaha ke mvua kayinyi. Na kange inyao yo unya hakuu. Yo unya baharini tsena. Sha ngapvo wandru tsawa weni sambiare ngale bahari ye shingo sho kashilawa. Ne ipvale mvua ketsura ntsi hunya. Nge. Emvua ngedjo zidi hunya. Ka Mwenyezi Mungu awe. Wandru ikao ngwao usawa ne bahari, bade international wabadili. Nge, tsina hwenda hule, tsondo shukuriya wanama ikao wa organiser mwonano unu, wambe ukaya pvanu wadjo hao, wadja Mbeni, hundro hao, hundro hatru ndasi nanyi. Assalamu alaikum. Ngaridjo mda tsena, inshallah. Kwezi watukufu. Baada waziri Mze Abudu yendelea na intervention yahahe. Ye makati ndanu wayo. Ngaridjo pare mbaba Lozo, secrétaire national wahe parti CRC, Youssouf Mohamed Ali, ulo belu ye makati yanu nde udjuwa rinike ye intervention yahahe, kwezi watukufu. Ngasa. Somnike micro be ngwa ketsu we. Ah, c'est bon. Ah, c'est bon. Mtabishi. So zingara be ngwa ketsu we. Mtabishi. Wajamalifu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Wala shadi, ashtadi. Wakati akaurongowa, amba kana, mdja wahe ministre de l'économie, Mze Abudu, na Likara. Hena wavone. Kabla mliwaza, akahula hatru Mbadjini, ekaya, emwanamshe waho alolwa, mndru mninka emdrume lidaho. Ouroha unike mdrume lidaho. Apvo nge mwananyasi Sheikh ana lolo hunu. Emakazi ya Likara na Mze Abudu asazi nika Sheihani. Yo nde handani. Eya pvili. Inu furaha nkuu. Inu furaha nkuu unu ushindzi huu. Uredja hunu leo, rifanye le budjilo linu ha amani na usalama. Pvanu ngaridjibu wahe uwu ya juzi. Niwabekana ze ndrongo zibadiliha. Na Mnyezi Mungu hadjaaliya zibadiliha ndro. Haukana, e ministre de l'économie, hadja hatsanganyiha no wananya, ribadili ze ngao. Apvo nge le budjilo linu lifanya leo, odaho na likarani. Ngaridjo ulifanya maudu, odaho na mzabudu. Na ngaridjo ulifanya pvo bangweni, oshao. Apvo nge kamsari mwambiye. Rimwambiye. Nirenge fursa yenu handani, nipveshelee alikarani marahaba, no wadjomba hodahoni hunu, ne mdrumshe wahe, he namna yadjipanga, yarikaribisa, he le turu, rangu 3 heures rilo pvanu, 2 heures rilo pvanu, rilo djumwa master, he hata rawaswili apvasa. Apvo nge ze ndrongo wafanya zilingana nao, ziwadjisa. Apvo nge ze ndrongo za hamba zisasa mba pia, sha mi ngamdjo amba ndrongo mbili. E ndrongo ya handani, hususwa, naridjifurahishe, si wanashama wa CRC. Ridjifurahishe, haukana ribweze roho zahatru, hena mwananyasi udjo kautsaha dji arangariye, rimrenge he mihono mili, hauka raisi hamba shahula, maele, wo kwazi nkwa haya, wakane koho, wakane maele ya hari, yawo nde mema. Basi eka wadja nariwalise ya hari, ili wandru waonekana, si udjwa urenga wandru ndro, hama nde namna alikarani yafanya pvanu, uradjo dahoni, hari lisindro, ahantsi le koho yadje yale nono wananya wa mbili. Apvo nge narike radhi, narike radhi, rike radhi, ribwe mihono yahatru, rilekeze ze roho zahatru, ba wendji, ndo watsongesa wangu wavuko. Na pvanu wananyasi rilo ndasi nao, waka wasi tabu zindji. Mi uzamba, e djahazi. Wo ngwambao ukana, wo wandru wa Imam Azali. Yapvo, e djahazi yo ndzima. Apvo ngasi harumwa djahazi ndzima. Wo ngwambo, ngwafanikiwe émergence. Yapvo, e dira ndzima, e direction ndzima. Wo ngwambo ngwashangiriyao ze fikira za limamu tsena. Yapvo, e nahuza mdzima. Apvo eza badili, bese nde kulera. Ha? Ngapvo walo kulera jaune, walo kulera bleu, apvo kila msaidi, ngapvo si wenye bleu. Ro wendji. Ha? Ngasi pvwadzima. Apvo nge lazimu rifundishiye, ya utsanganya pvwadzima, na suna nyasi, ili rishinde, rende mwendo mdzima. Apvo nge ngarifanyishio marahaba wandru walo pvanu. Ka ngapvo wandru wa CRC, wandru walo wendji. Sha ngapvo ze parti za saya zadja zarangariya, harumwa le budjilo linu, riwambiya mdja hanyu, nasi ngasi ndasi nanyi, ngariro wane nkodo yinu, hata ritsongeze ze fikira muhimu za imamu, zishinde zende ndziani. Apvo nge iyo nde ndrongo, izo ritsahao, na mwelewe, ka parti discipline. Eka ngasina problème zahatru, naridje harumwa ze structure zahatru, rishindane. Hauka emana rawaswili, izo rafanya, rawaswili ritsiziminye. Emana rawaswili rika ushindana, sha eka limamu hamba garde à vous, sitso hiba. Na mwende hula, na mwende hula. Basi na mwishiliana. Yo nde heli ya discipline ya parti. Apvo ngesi kamwambia nizo ndrongo izo, ukaya pvasa inu ngasi harumwa parti ya yezi, si nde parti rakana yezi pvontsi dju pvanu, yaripvumuha, ritsena raredjeyi, ritsidje rilatsa. Na ritsigare hindru nkuu, rilembele akapvanu urenga yezi yo nyangu, sho ushinda ndo wa consolider yezi, yo ndo udziro. Eza kaya zihundru yezi, sha kadja shinda i consolider. Ne shitso utsongesa yezi yangamiya umani. Apvo nge na mndru namba iza faida zahe, namba iza ndrongo ntiti zahe, na zihe ntsi mbali, eka ri amini ke falki ndzima, ena huza mdzima, apvo narike ma discipline, rambe garde à vous, ridunge izo, ena huza ndzore. Apvo nge tsika utsaha ze ndrongo izo nizambe, ili rielewane, ena mndru djo kaudja rangaliye, yadjo kana ngudjo harumwa adabu, pvatsu sisi ratrende, rikane roho ndjema za urenga hena mndru. Apvo nge ze ndrongo izo zo mkuu. Eza saya, mtsufikiri ka nge lazimu rike furahani. Rike furaha, neka sina ndo fanya ezi kontsi pvanu, maha mitsanu, pvalibo wangu pia, tongilwa hata mwezi mdzima. Mtsangi mdja ni hadisi. Ze pare razitiya, en 2001. Rangu ye voirie ya Mwali, udje voirie ya Moroni, udje pare ya Moroni wenda Mtsudje, udje pare ya Lingoni, udja Moya, udje pare ya Lingoni, udja Pomoni, zishindi ya kilomètre, e pare wala wazifanya maha 10. Jere bomba, baba, maha 10. Mungu ala kulli hali, ritsikane wandru, rulona ndrongo za hwamba, na rutsamba rili wandru, na rutsamba rifanya avancement, na rutsamba lila ministre ya zamba pvanu. Na mapesa ile ya kibeke njo. Sha pvanu ngapvo mwadjiwaza. Pvale ma agriculteurs, e ma agriculteurs, surtout nde ma préparateurs wala pvanu. Wao wakauyula 500 millions ze banki, e mapesa warenga, wahulela pvanu watsuyuhuza. E sirikali nde raka uwalili ye deni iyo. Ili wadjo uhulela pvanu wakati wa sasa. Yapvo rifanya zindji, raka uwaswili hezinu za hamba. Apvo ngeri tsikane ze ndrongo izo. Na risaidie sirikali. Ake mana parti ya yezi, izo e sirikali wafanyao, sine lazimu rizambe, riziwaniye, riyeleze wa Komori, ili wa Komori wadjo uridunga. Apvo ngeze ndrongo izo zikautsaha nizambe, ritsokiri. Ha? Wandru riwadjuwao, watsina wafanya. Pvanu ngapvo tsuo juzi. Wankweli lela, ndahe bahari. Mimi nde ila namba kana namrenge na tiva emu mnuse. Hau mwana shindzuwani, kana katsi fete. Harenge pupitre. Hakatso barazani hahe. Hari pvala ngorongoze le twaifa. Ali. Ala kulli hali, ye mdji wa Rwanda. Ye bahari kena uhiza bana. Yesu, na mwanga oshingo, oshingo, na wanyo kwata. Ha? Ye mdru ala kulli hali. Ha? Rangu 2019. Azali yalo président. Atsuko hamba kana rikatsi président. Ala kulli hali, na mwinike na tiva. Amwalo, tsi fete. Na mtsilaze ze ndrongo izo. Apvo kema biyo zikautsaha nimwambiyeni. Ukana ze ndrongo rifanya usinu. Widu. Ngono, ngwari djaidiya katsasi ngaripvangao. Intsi le namna rakaya, ngarifanya budjili, rifanya le budjili hunu. Ha amani, ha usalama. E ya Mahame piya ngiyo pvanu, ye Mbeni ngiyo pvanu, yontsi piya. Nihanga uto uredjeyi tsena, niredjeyi tsena, niredjeyi tsena. Akana si harumwa ntsi nkuu, si ya sheo, si ya ustaarabu, eka mdru wabwewa, e udja udjilekeza. Apvo ngeze ndrongo zinu, narimbesheleni marahaba nyi wandru wa Mahame, rimbesheleni marahaba nyi wandru wa Mbeni, aka izo mwafanya leo, zilingana nanyi. Assalamu alaikum. Na wabwa kukwezi. Wabwa, wabwa, wabwa. Wabwa. Ok. Apvo nge basi. E ya pvili raredja kaza pvanu, wadjo wone mwananyasi. Said Ali Shehani, mdru kwenda roho ndjema nasi. Alikole Fatiha ndjema pvanu. Isompere wali jamali laili. Wajale sarakati. Wabale kuku. Wasa tari shompele Fatiha. Fatiha ya hidma ya sadaka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Watukufu, baada ya umbelelea ye kifu ya sweleka ntsi ye dua, ye makati yanu. Pvanu ngaridunga mze wahatru yafanye kalimati shukra, Mohamed Ben Ali, kwezi watukufu, nafanye kalimati shukra. Ila riko mpire dua. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, bwana mwandzishi jimla wahe parti CRC, mawaziri, madhwamana, mbali na mbali, heze daraja zanyu pia, kwa ronda na pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Tsamba nipvoshe kalimatu shukra. Apvo kalimatu shukra yona mbawa mbili. Mbawa ya handani ndo wandru wao hamba wipvosheye, ya pvili nde shukra yaho wapvoshelewa wa shukra yi. Apvo nge, ha ismu yaho mdji wa Mbeni, na ha ismu yahe ntsi ya Mahame, ne ntsi ya Mbwankuu. Ngaripvoshao marahaba usoni mwe e parti CRC, ne daula kamili ikao rihondrana pvanu usiku wa leo unu. Wadjau ngaripvoshao na marahaba, he ze ndrongoo ikao ndo waribeli kudja pvanu usiku wa leo unu. Haukaya ze ndrongoo waribeli yazo, enge wabala ndzima bahi idjo kaya na valeur ndraha na omlima wa Uhudi. He yambe pvo waribala ndrongoo ndraru ikao ni ndzima, e valeur yahayo nkuu hakuu. Hauka handani waribeli la amani. Na amani, iyo nde ndrongoo ya handani ihantso ulemengu. Itsongeza, ika ngamwesheleao ndro, wakati Mtrume Ibrahima yabale mwanahe Ismaila, yadja naye Maka, baha wo Mtrume, habala Mtrume hadja, kadjamba nado swali, nado funga tumu, nado hedji. Sha hamba ukaya, Mnyezi Mngu nadjaaliye, oharumwa mdji wa Maka unu, pvake amani. Nge haka hamba uka baada apvo Mnyezi Mngu waruzukiye mba hindru wado hula. Hauka udjoka mndru ulo na amani kadjula hindru. Apvo nge yapvo mndru tsi harumwa amani kadjula hindru. Yo nde ndrongoo ya handani ikao ngamwonao hata Mtrume wa Mnyezi Mngu yabala Mtrume yakaudja naye yadje hentsi ye Alkaaba, yo nde dua ya handani yayiomba. Amani. Wadjau, wo Mnyezi Mngu yakahandza yatsimbuliye Makuraishi no wandru wa Maka, pvo wanikwa hayina neema yontsi piya wayiharaya. Bahi hawatsimbuliya harumwa ye sura wahe Kur'ani wo ikao sontsi piya rimuhifadhwi, hamba ukaya, الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Na mwabudiye Mnyezi Mngu ikao hamlisini nanyi mkana ndzaya, harudi hamnikani amani. Apvo nge apvo amani, harumwa ubinadamu ne ziumbe, yo kayina thamani. Apvo nge apvo ya umarahaba ya handani, holiho, isho ndo hindru ikao mribeli yasho, nisho shilingana nanyi. Imarahaba ya pvili, he nukta ya pvili wadjau mwaibala udja pvanu. Hauka mbali yo nono. Na Mtrume haramba ukaya, trawa, uwade wo shumpiya, hama nde namna ikao ngo trawo, mwene mfu. Hama nde namna ikao ngo trawo, simba. Si kapvatsi mndru yadjo ona simba ebwe hanywa kekende mbiyo. Nana yadjo tamani ardhwi ibuhe ngama yasihe no yatsilwa ni simba. Bahi Mtrume haramba ukaya, na mtrawe uwade wo shumpiya, hama nde namna ikao nyi utrawa simba eka mwiwa. Apvo nge yapvo, uwade hama nda unu, Mnyezi Mngu yadjaaliya mtso ulala, ara mtsana ra masihu djumo ritsaha, ili ridjihifadhwi, rihifadhwihe. Zo ndrongoo nkuu halisi. Ikao hayina mwanadamu ikao rahe roho ngiyo zweloni, lazima ishukuri. Apvo nge apvo, omdji Mbeni ne ntsi ya Mahame ne ya Mbwankuu wamba nishukuri ndrongoo yi. Wadja mribela ndrongoo nkuu halisi. Haukaya mribeliya mkaontsi waho wanahe ntsi inu pia, wawangaliye ye maslaha yahawo. Na ledjimbo ilo ngarisha wondru wandji walihezao, heni yadjuha ngutsoamba uka ngwandzo ye maslaha ne mwendeleo usoni wahe ntsi inu. Apvo nge, ngaripvosha umarahaba ze ndrongoo izo. Nana imamu hauka ridjo uka ze ndrongoo izo, zo kazidjo lawana mndru itso imamu. Iyo nde mana ikao ze ndrongoo zinu zifungwi handro. Apvo nge ngariomba Mwenyezi Mungu katsena wadja uwo mkontsi uwo, ukentsi ndro, ufanyishihe. Mwenyezi Mungu yadjaaliye wale ikao wakati ngwadingo ukane debe wendja webadilize ndime wamba kwana hudja. Mwenyezi Mungu awanike ilhamu wadje oharumwa mkontsi uwo. Haukaya, owangazidja wamba ukaya, mna tengweni, nde udo shindwa. Pvanu mndru kadjuka oho pvani hawo, yashindane ne mabana ho bangweni. Sha ini zikao hwambwa ngwadjelasi wandru wa mila, zo hwambilwa bangweni. E, yakubali, hadjuhamba rikubali. E, yaharaya, hadjuhamba karidjakubali. Apvo nge le bangwe la siasa na hwendesa ntsi, mikao ntsi. Apvo nge ngariomba Mwenyezi Mungu wananyasi wawo. Basi ngariamini yo ukaya, wo wastaarabu, wo na akili, wo wandru wastahiki wafikiri ye ntsi inu. Watsitsoka ntsi wandru wadjina wado fikiri ya ye ntsi, na uwo wedja wefanya hama dawala wandru mitsoro yo muhandu zawo, kapvanu wona wandru mitsoro ya muhandu zawo. Ikao udjo ukaya wandru ngwaundao, wo utawa kwadjo harumwa ze hazi. Wandru ngwataloshiyo, wo utawa. Hata inyumba ihise taloshiwe, itrilwa ze rangi, itrilwa ze meuble, udjo mwona bale mabari hamba, ngo, onu hundru handu zangu, ha? Apvo nge ngariomba Mwenyezi Mungu, watsifanya mandro wandru wawo, watsilinde El Maarouf itimu, walinde ze pare zihisa, walinde omwenje weneya, halafu wadjamba ngo wono nde heli yahe Komori, ha? Ona ndziya ndjema, na pare ndjema, a, a. Ngariomba uka ngwadjo ukaya pvo wafikiriye, wambe za lazima. Sha, wandru tsodo tangubu. Haukaya, wakati mndru djwa hwambwa ndrongoo haishiya, wakati mndru djwa hwambwa ndrongoo kadjaishiya. Apvo nge ekaya, ezitswa urendeha zirendeha, wamba kwatsu hudja, yo tsitsongeze ze ndrongoo zinu ziredjeyi dingoni. Ngarimrumiyeoni imamu, ukaya, wo mndru mnashioni yasoma udjuwe dini ndro. No wanazioni wahe ilmu usulul fikhi, waramba ukaya, eza zoropva, zo kaziziye za ngupva, eza ngupva, ndo ukaya ngapvo wanadamu walo na fikira na jitihadi, wandzo walekeze ye ntsi. Ngapvo raha ze fikira zahawo zatsula mha. Na iyo tsi mastaajabu pvanu wanadamu watsipva ze fikira zahawo, zo tsi sawa. Ze akili zatru zontsi piya tsi sawa. Hayini mwanadamu ngena ye akili yahahe, ne fikira hahe. Yo nde mana ikawo nge pvanu ze akili zatru zo sawa. Rangu entsu ye mkolo yalawa harumwa entsi inu yenda zahe. E ma ministre de finance wadjo harumwa entsi inu wendji. Ehe. E yaka udja tsongeze hayini mwezi wa fardo djo kaba nu fonctionnaire yedi wale pesa inu. Akili, akili. Oke, wakati kwamba onu kaya. Pvanu wakati wena zo usiuha. Ngona akili kao, zo usiuha. Ekaya mndru hone djana he, anani hahe akazwa mafura na zime ndjo harumwa she hitswa. Woyo handza wandru wo mnongone no mrama hiyo hata adjo kiriya la mwe akili. Apvo nge ngariomba Mwenyezi Mungu kwa wananyasi, kwadjakazwa mafura nazo harumwa ezitswa kwa kawatiti. Sha wakazwa mafura, yotsongeza ze akili zipveze zidore pvenye haraka. Amdjo tsimizi, wo mrongoo wa mze wahatru secrétaire général, yarambiyo kaya rikena roho nkusi wandru wahe CRC. Izo ndrongoo ikao ngozidjo kasi wandru wendza roho nkuu. Tsena ndraji halisi. Haukaya, ntsu ngapvo mndru wadzadze waili wazawa na lapitali. Sha wadanganyiha ye mdzima hafu wandru wakapvala wakaho wangala wana wadanganyiha kwatsudjo ye wafa wende wando. Na uwazalwa wakati mdzima. Uwadzadze wala wawili wadjuheni mndru adja zingare lona muhamba wende wahangu. Washindana hata kapvatsi shawiri, wendo ha kadhi. Kadhi hozise wa mdzadze wa handani, we nde mwana hangu. Hozise wa pvili, we nde mwana hangu. Amba pvo nge mwana woyi, we wanyunyo waili. Ole utsi mwinyi yeye, ngudjuka ula tsi nde wahahe, sha ngutsonoka ntsuza mwana pvanu yafe, ngamina bahati inu ntsurenga woyi. Sha pvale ngudjuo. Pvo wakati ula kadhi hamba uka, namrenge upanga ya wangu iho mdja. Udja. Hadja harenge mwana ula hamuhezo mezani. Hamba, e mwana inga mumpaso bayi mbili mana pvanu iwanyunyo waili, eni mdru harengo uwayi. Ba holo tsi mwinyi ye, hamba uka ngami radhi bo kadhi mposu be ndja kiri nishindwa. She mwinyi ye hamba bo ka ngami radhi mwanangu na kena mwono ntsi kena. Apvo nge ngari hamba ukaya, ngasi radhi mwana hatru akena mwoho kawe ri mtumu rimlele rangu hale. Apvo nge ni ndrongoo ndjo utsongeze mwana hatru akena mwoho, ngasi radhi na kena mwoho. Apvo nge kwezi, ngarandzao ke makini, udjo ukaya kuna uratsu uvurizi wabwe. Nana imamu mwambe ukaya, na ke makini, baikwa ngaridjo ukaza ndrongoo kuzo nguzidjuo, kana uratsu uvurizi wabwe. Hauka ngapvo mbandzi wa kiarabu, yaka urongoa yamba ukaya, ze nyora zo mbinguni zo zindji, ze nyora zo mbinguni zindji halisi hata kapvatsi mdru yadjo shinda yaziwaze. Sha ye mparo wona nyora yaliwa eka tsi ndele djuwa no mwezi. E mana yaka le djuwa no mwezi nde ziliwao, izo nde zonehao. Sha eba nyora ika iheya, wandru kwadjuka iheya. Nge ba ebalwa wandru kwadjuka ibalwa. Apvo nge na ke makini, baya, eshidi ngubalwa ho mbinguni ndo mwezi. Ne le djuwa. Apvo nge apvo karina udjo ukana djuwa harumwa CRC, rikena mwezi, ike kapvadjo dja maingu ye ubaya. Apvo nge, ngaripvoshao marahaba si wandru wa Mbeni, ngaripvoshao marahaba si wandru wa Mahamena Mbwankuu, na umwombeani mredjei mwema, no mabaruka ya hunu Mbeni, hanyu ratasi radjio, ama wakati dira yo udjuwa hwenda, pvanu heni na huza mama wakati yo udjuwa hwenda vunzu ndziani. She iyo tsi alama yo kari pvala. Yeka djo endesa le gari, apvo nge ngarimwombao Mnyezi Mungu kaya, ngamdjo uredjeya salama, ha kheri, na taufiki eka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullah. Fatiha ya pvili. Fatiha ya. إلى حضرة الفاتحة.